cho cho. Moisa. Morning, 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 morning for you. How you dey? Fine, sir. I sent for you. So I want a situation whereby you tell me the position wey you want, make I give you now, wey dem don improve in a police work now. Oga, you know say na me be breadwinner of my family. Oga, I go like make you put me for where I fit dey see 100 100 naira dey collect before salary go come. Make I dey see something chop. See this boy o. Since wey I don join police work till now wey I sit down here so, I never demand for this kind position. You wey you just join police work yesterday, now you come tell me make I put you for position wey you collect 100 naira. You are very stupid. Now come. They say they dey fight. See, boys dey fight for Alaba there. Businessmen, they dey fight with Agbero for Alaba. So go there, make sure that you go there now. Make sure you fight those boys and bring them to book. Wetin be that? Jesus! Jesus! It's gone. Yo, ex. No trace.